Deputadu bankada Fretilin dezafia governu dasia lideradu husi Xanana Gusmão atu halo auditoria ba rohak solok no ZEESM. Nia atu halo, Primeiru-Ministru atu halo auditoria ba Oekusi, dehan halo de'it ba. Buat ida be auditoria ne'e la'ós kondenasaun. Auditoria ne'e atu buka hetan saida maka loos, saida maka la loos. Depois la loos ne'e maka iha be tendénsia ba krime ka lae. Buat sira-ne'e, ne'e mak bolu dehan auditoria. Agora ida fali ba rohak solok mós hanesan. Ha'u kedas ne'e parese ke ita-boot sira be kleur ona ne'e mós, ha'u mós ne'e, ha'u sempre dehan katak tan, ita-nia maluk sira sempre foti kestaun be naksa nian, rohak solok ne'e, ha'u mós dehan katak, ha'u sempre dezafia dehan katak, halo de'it investigasaun, auditoria, para ita hatene loos verasidade ne'ebé. Agora, auditoria ne'e la'ós dehan katak atu kondena kedas ema. Atu buka hatene de'it loos ne'ebé, sala ne'ebé. Ne'e maka la iha buat ida ne'ebé anormál. Buat sira-ne'e halo para depois hetan loos, hadi loos, halo loos liután, sala, iha tendénsia de krime. Ida tenke responsabiliza i depois hadi'a. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.